Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ma warah wa rahaula wa la quwata illa billahi wa ba'du. Kita lanjutkan kembali kajian kita masih membahas kitab Minhaj Al-Firqatil Najiyati wa Ta'ifatil Mansurah karya Asy Muhammad bin Jamil Az-Zainu rahimahullah taala dan kita masuk kemarin dalam mukaddimah kitab ini pada bagian pertama nomor pertama dan kita masuk pada Nomor kedua tentang hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam usikum bitaqwallah Aku wasiatkan kalian agar senantiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadis ini diriwayatkan oleh seorang sahabat namanya Irbad ibn Sariyah radhiyallahu anhu. Jadi satu hari Nabi sallallahu alaihi wasallam berkumpul bersama para sahabatnya kemudian memberikan wasiat yang sangat-sangat mencekam menakutkan dan berasa terhadap hati-hati para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mendengarkannya. Sehingga wasiat ini membuat para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam bergetar hati-hati mereka dan berlinang air-air mata mereka. Kata Irbadi bin Sariyah radhiyallahu anhu Wa 'adhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau'idatan Nabi sallallahu alaihi wasallam satu hari memberikan wejangan kepada kami dengan sebuah nasihat ka'annahu mau'idatum wa'diin seolah-olah itulah nasihat terakhir Rasul untuk para sahabat Wajilat min hal qulub wa zarifat min hal uyun. Sampai hati-hati kami kata para sahabat bergetar dan air mata kami pun tak sadar bercucuran dari wajah-wajah kami. Maka para sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kemudian mengatakan fa ausina ya rasulullah berikan wasiat kepada kami wahai rasul maka nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan usikum bi taqwallah was sam'i wat taati wa in ta'mur alaikum 'abdun habasiyun fa innahu man ya'ish minkum فسيرى اختلافا كثيرا فعليكم بالسنه وسنه الخلفاء الراشدين المهديين تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ واياكم ومهدثات الامور فان كل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله fenari Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika para sahabat minta untuk diberikan wejangan atau nasihat ataupun wasiat maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan aku wasiatkan kepada kalian agar bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala agar patuh dan taat kepada para pemimpin kalian sekalipun yang memerintahkan kalian adalah seorang budak habasyi budak yang berkulit hitam sebab barang siapa yang hidup lama sepeninggalku maka dia akan menyaksikan perselisihan dan perbalahan yang begitu banyak Karena itu berpegang teguhlah kalian kepada sunnahku dan sunnah khulafa ar-rasyidin. Yang mereka mendapatkan petunjuk maka peganglah ia dan gigitlah dengan gigi gerham-gerham kalian. Tapi hati-hatilah kalian terhadap setiap perkara yang diada-adakan. Karena semua perkara yang diada-adakan adalah bid'ah, sedang setiap bid'ah adalah sesat dan setiap yang sesat tempatnya adalah neraka. Hadis ini dikeluarkan Imam An Nasa'i, At Tirmidzi dan ia berkata hadis Hasan Sahih. Masyarul muslimat yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala Hadis ini Hadis yang sangat agung sekali Hadis yang mengajarkan kepada kita tentang manhaj beragama Bagaimana cara berfikir dan pola fikir kita ketika Memahami sebuah agama Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah manusia yang Allah anugerahkan kepadanya jawamiul kalim. Kalau bicara itu ngomongnya singkat tapi syarat dengan makna yang luar biasa. Makanya disebutkan bahwa wasiat ini adalah wasiat yang sangat-sangat menggetarkan hati para sahabat walaupun singkat. Itulah kelebihan Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau ngomong itu tidak panjang-panjang. Tetapi sekali bicara sangat tajam isinya. Sehingga menembus lubuk hati para sahabat yang paling dalam sehingga hati mereka bergetar dan air mata mereka berlinang. Lah dalam hadis ini Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan empat perkara. Pertama, Nabi sallallahu alaihi wasallam bicara soal takwa. Artinya Rasul sallallahu alaihi wasallam mewasiatkan kepada para sahabat dan kita juga sebagai umatnya agar senantiasa memupuk ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua hadis ini juga mengajarkan kepada kita agar kita senantiasa asam as wa ta'ah. Agar senantiasa mendengar dan taat kepada pemerintah. Walaupun pemerintah itu zalim kepada rakyatnya. Kemudian yang ketiga, hadis ini bicara tentang tamasuk dengan sunnah berpegang dengan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan kita disuruh untuk memegang sunnah itu dengan gerham-gerhamnya dengan gerham-gerham kita menunjukkan bahawa jangan sampai lepas sunnah itu pada badan kita dan yang terakhir hadis ini bicara soal bahaya perkara yang diadakan diada dalam agama atau disebut dengan bid'ah Inilah khulasah ataupun ringkasan dari hadis Irbad ibn Sariyah radhiyallahu an bicara soal takwa, bicara soal ketaatan kepada pemerintah, bicara soal tamasuk berpegang dengan sunnah dan bicara tentang bahaya sebuah perkara yang diada-adakan dalam agama. Masyur al Muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala baik kita rinci satu per satu sebelum kita rinci empat perkara tersebut kita akan ambil dulu faedah di sini pertama hadis ini menceritakan tentang al wa'du -wa wan nushu wal irsyadu min hajur rusuli wattariqud du'ai wattariqud du'ati bahwa memberikan wejangan memberikan nasihat memberikan arahan itu adalah manhajnya para rasul dan itu adalah jalannya para duat kemudian yang kedua Hirsun Nabi sallallahu alaihi wasallam ala mau'idati ashabi. Semangatnya Rasul untuk terus memberikan nasihat kepada para sahabat dan kepada umatnya. Kemudian yang ketiga Ali radhiyallahu an ber, berkata, "Hakun alal imam an yahkuma bil adli." wa yuaddil amanata fa idza fa'ala dhalika wajaba 'alal muslim an yuti'uhu wa alla ya'mura bi ma'siyatillah fa in umira bi ma'siyatillah fala sam'a yang ketiga bahwa Ali radhiyallahu an mengatakan hak seorang pemimpin untuk menegakkan keadilan dan membawa amanah Jikalau para pemimpin itu sudah melakukan keadilan dan amanah, maka wajib kita sebagai rakyat kaum Muslimin untuk mentaatinya. Kecuali kalau seandainya pemimpin kita memerintahkan kepada kemaksiatan, kalau memerintahkan kepada kemaksiatan, maka tidak ada mendengar dan tidak ada taat. Artinya, ketaatan itu pada hal yang baik. Kemudian yang kelima Zuhur ayat min ayat Rasul telah tampak tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala dari mukjizat yang Allah anugerahkan kepada Rasul tentang akan adanya perpecahan. Man yaish minkum Ba'di fasayarakhtilafan kathira Orang yang hidup sepeninggalku kata Rasul Maka dia akan melihat perpecahan yang banyak Dan sekarang sudah terjadi Kemudian yang kelima Luzumut tamasuk bisunnati Nabi SAW La siyama indal ikhtilafi wat tafarruq wajib kita berpegang dengan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam terutama ketika terjadi perbalahan, perpecahan di antara umat ini. Kemudian yang keenam tahdziru min muhdatsatil umur. Peringatan keras dari perkara-perkara baru dalam agama. Karena ini bisa membahayakan dalam agama kita. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu an mengatakan ittabi'u wa la u faqad kufitum ikut saja sunnah jangan buat-buat itu sudah cukup bagi kalian Inilah enam perkara faedah dari hadis ini kembali kepada awal Tadi saya katakan di awal bahwa hadis ini memiliki empat faedah yang sangat besar sekali Pertama ketakwaan, yang kedua ketaatan kepada pemerintah, yang ketiga masuk dengan sunnah dan yang terakhir bahaya bidah. Baik kita bahas satu-satu. Pertama wasiat takwa. Masyurul muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Apa itu takwa? Umar bin Khattab radhiyallahu an pernah bertanya kepada seorang yang bernama Ka'ab al-Akhbar. Ka'ab al-Akhbar ini dulunya Nasrani kemudian masuk Islam di zaman Amirul Mukminin radhiyallahu an. Jadi Umar mengatakan kepada Ka'ab al-Akhbar ini tentang apa itu makna takwa? Maka Ka'ab pun mengatakan apakah anda pernah melewati jalan yang penuh duri wahai Amirul Mukminin maka Umar mengatakan tentu kata Kaab apa yang anda lakukan kata Umar aku berhati-hati dan berusaha kuat agar tak kena duri maka Kaab mengatakan itulah makna daripada takwa Para muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Makanya ada seorang penyair mengatakan khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha fahuwa tuqa. Wasnaka mashin fawqa ardi sauqi yahdhar yara. La tahkiranna saghiratan innal jibala minal hasa. Hindarilah segala dosa apakah itu kecil ataupun besar, itulah takwa. Bertindaklah bagaikan seseorang yang melewati padang berduri, dia akan berhati-hati kepada segala yang ia lihat. Sungguh jangan menganggap remeh sebuah dosa kecil karena sesungguhnya gunung itu tersusun dari kerikil-kerikil. Jadi makna takwa itu adalah kehati-hatian agar kita jangan sampai melakukan perbuatan dosa baik dosa yang dorongannya dari syahwat ataupun syubhat baik dosa itu dari dosa-dosa kecil ataupun dosa besar baik dosa itu adalah sebuah syubhat ataukah yang memang jelas-jelas diharamkan Allah Subhanahu wa taala maka siapa yang meninggalkan perkara itu itulah takwa majelis muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala Ali radhiyallahu an Ali radhiyallahu an Beliau ketika memaknai makna takwa apa kata Ali Takwa adalah al khawfu min al jalil wal amalu bitanzil wal qana'atu bil qalil wal isti'dad li yaumir rahil jadi takwa adalah seseorang takut kepada Al Jalil Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang kalau menanamkan perasaan takut kepada Allah Azza wa Jal itulah alamat takwa dia. Kemudian wal amalu bitanzil. Dia pun berusaha mengamalkan apapun yang diturunkan Allah dari Al-Qur'an dan Sunnah. Kemudian yang ketiga wal qanaatu bil qalil merasa cukup dengan yang sedikit dan yang terakhir wal isti'dad liyaumir rahil persiapan untuk hari setelah kematian itulah takwa kata Ali. Jadi takwa itu takut kepada Allah, mengamalkan wahyu, qanaah dengan yang sedikit dan persiapan untuk kematian. Kemudian tolak Ibn Habib mengatakan takwa adalah amalun bi taatillah ala nuri minallah araja athawabillah wa tarku ma'siyatillah ma ala nuri minallah takhafu adzaballah jadi takwa adalah seseorang beramal dalam rangka mentaati Allah karena bimbingan langsung dari Allah mengharap pahala dari Allah atau meninggalkan maksiat kepada Allah atas bimbingan dari Allah karena takut azab Allah itulah takwa. Jadi inti daripada uraian-uraian para ulama ini tentang definisi takwa mengerucut kepada sebuah kata-kata yang sering kita dengar, takwa secara global adalah melaksanakan perintah dan menjauhi larangan Allah Subhanahu wa taala atas bimbingan dari Allah Subhanahu wa taala. Itulah takwa. Majlisul muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala saking pentingnya wasiat takwa ini bu. Sampai kalau kita melihat bagaimana dahulu para ulama salaf mereka senantiasa memberikan wasiat takwa ini sesama mereka. Karena kita tahu bahawa Wasiat takwa ini adalah wasiat para nabi. Bukan hanya nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tetapi wasiat seluruh para nabi. Seluruh para nabi itu berwasiat dengan wasiat ketakwaan. Termasuk nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan kemudian nabi sallallahu alaihi wasallam apabila mengutus sebuah pasukan jadi ya Rasul itu kalau ngutus sebuah pasukan dalam bentuk saria, saria itu pasukan yang tidak dipimpin Nabi. Maka Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam sebelum melepaskan pasukan itu akan mengatakan usikum bintakwullah. Aku wasiatkan kalian dengan takwa, karena kemenangan itu ada di takwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian juga Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an apabila berkhutbah khutbah apa saja maka Abu Bakar senantiasa memulai dengan khutbahnya usikum bittaqwallah aku wasiatkan kalian bertakwa kepada Allah bahkan Umar radhiyallahu an pernah mengirim surat kepada putranya Abdullah ibn Umar radhiyallahu an dan selalunya di permulaan surat itu Umar senantiasa menuliskan fa inni usika bitaqwallah. Fa innahu manittaqahu waqahu. Aku wasiatkan engkau untuk bertakwa kepada Allah karena sesiapa yang bertakwa dia akan selamat. Bahkan ali radhiyallahu an juga sama. Apabila mengutus utusan perang Maka sebelum melepaskan pasukan Ali senantiasa mengatakan usikum bitaqwallah. Bertakwa kalian kepada Allah Azza wa Jalla. Termasuk Umar bin Abdul Aziz pernah menulis surat kepada seseorang dan sebelum dia menulis isi daripada surat itu beliau memulakan dengan kalimat usika bitaqwallah. Aku berwasiat kepada kalian agar bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi semua para sahabat, para ulama salaf itu mereka senantiasa berwasiat dengan takwa. Karena memang takwa ini banyak sekali faedahnya. Di antaranya dengan takwa itu Allah bukakan pengetahuan kita. In tattaqullaha yaj'alnakum furqana. Dalam surah Al-Anfal 29. Jika kalian bertakwa kepada Allah, Allah jadikan kalian furqan, bisa membedakan mana hak mana batil. Kemudian juga di antara buah takwa adalah kesulitan-kesulitan yang kita hadapi Allah mudahkan, Allah carikan jalan keluarnya. Sebagaimana Allah mengatakan dalam surah Al-Lail ayat 5 sampai 7 fa amman amma aata wattaqa wa saddaqa bil husna fa yusra barang siapa yang memberi dan bertakwa kemudian membenarkan sorga maka Allah akan mudahkan jalannya untuk dia dan Allah mengatakan dalam surah at-talaq ayat 4 wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra barang siapa yang bertakwa kepada Allah Allah jadikan perkaranya semua menjadi mudah bahkan takwa itu bisa menghilangkan keburukan bisa menggugurkan dosa wa man yattaqillaha yukaffir anhu dan surah at ayat 5 Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, Allah akan gugurkan dosa-dosanya. Bahkan di antara buah takwa juga adalah orang akan diselamatkan dari fitnah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, Allah akan jadikan setiap fitnah yang dihadapinya jalan keluar. Bahkan wa yarzuqu min haitsu la Allah akan berikan rizki dari arah yang tidak disangka-sangka. Bahkan takwa juga akan mengangkat derajat kita kelak di sorga. Dalam Al-Baqarah 212 walladzina taqaw fawqahum yaumal qiyamah dan orang-orang yang bertakwa di atas mereka pada hari kiamat. Dan lebih daripada itu takwa adalah mengantarkan kepada sorga. Innalil muttaqina mafaza hadaika wa anaba wa kawa iba atraba. Sesungguhnya orang-orang yang bertakwa itu mafaz akan mendapatkan keberuntungan bagi dia kebun-kebun, buah-buahan -kebun, dan begitu seterusnya. Intinya bahawa wasiat takwa ini adalah wasiat para nabi dan rasul, wasiat para sahabat dan juga para ulama setelahnya. Kemudian yang kedua, hadis ini menjelaskan kepada kita tentang pentingnya kita tamas apa namanya melaksanakan ketaatan kepada para pemimpin kita. Ini bu ya. Ketaatan seseorang itu ada enam macam. Pertama, ketaatan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua ketaatan kita kepada Rasul Yang ketiga ketaatan kita kepada para pemimpin kaum muslimin Yang keempat ketaatan kita kepada orang tua kita Kemudian yang kelima ketaatan kita kepada pasangan kita Ibu taat dengan suami Dan yang terakhir ketaatan seorang budak kepada tuannya Itulah macam-macam ketaatan Bu ya. Pertama taat kepada Allah dan ini yang diprioritaskan Nomor satu Kemudian setelah taat kepada Allah subhanahu wa ta'ala berurut ke nomor dua Taat kepada Rasul Kemudian setelah taat kepada Rasul turun ke nomor tiga Taat kepada pemimpin Kemudian setelah taat kepada pemimpin turun ke yang nomor empat Taat kepada orang tua Kemudian setelah itu taat kepada pasangan seorang istri kepada suami dan yang terakhir seorang budak kepada tuannya. Itulah macam-macam dari ketaatan. Masyurul Ma muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan tegas mengatakan wasam'i wa ta'ah wa inta ta'amara alaikum abdun habashi Hendaklah mendengar, hendaklah taat kepada penguasa kalian wa inta ammar. Kalimat ta'ammar ini Bu itu artinya bukan kepemimpinan karena ikhtiar, karena keinginan. Tetapi maksudnya ta'ammar itu lebih kepada ghalabah. Ghalabah itu artinya seandainya terjadi kudeta. Jadi pemerintah yang lama digulingkan, umpamanya yang memerintahkan itu orang-orang merdeka. Kemudian datang kudeta dari para budak, sehingga budak-budak itu bisa menggulingkan pemerintahan yang sah dari orang-orang merdeka. Sekalipun kemudian nanti yang berkuasa para budak, maka kita wajib taat kepada mereka. Itu makna wasam iwattaah. wa in ta'mur alaykum abdun habasyi walaupun yang memerintahkan kalian itu seorang budak habasyah kenapa demikian Bu kenapa nabi sallallahu alaihi wasallam sampai keras meminta kepada umatnya untuk taat dengan penguasa walaupun penguasa mengambil hak kita dan kita tidak bisa mengambil hak mereka walaupun penguasa itu zalim kepada kita wa in daraba dhahruk wa akhadha maluk walaupun dia memukul pundakmu dan mengambil hartamu tetap taat kata rasul walaupun engkau mengingkari mereka karena kejahatan mereka tetap taat kenapa rasul sampai keras seperti itu ya di semua hadis-hadis tentang ketaatan kepada penguasa itu ibu tujuan syariat di syariatkan itu untuk apa untuk lima perkara kenapa kita harus beragama Karena ada lima perkara yang harus kita jaga: pertama, keyakinan dalam agama; yang kedua, jiwa; yang ketiga, harta; yang keempat, keturunan; dan yang kelima, kehormatan. Itulah sebabnya agama itu diturunkan kepada kita untuk lima perkara: menjaga keyakinan supaya tidak sesat menjaga jiwa supaya tidak mudah membunuh menjaga harta supaya tidak dirampas menjaga keturunan supaya ada pernikahan dan jauh dari perzinahan dan supaya menjaga kehormatan agar tidak mudah orang itu mencaci memaki menggibah dan begitu seterusnya yang ingin saya katakan bahwa ketaatan kepada pemerintah juga sama Ketaatan kepada pemerintah kita itu supaya lima perkara ini terjaga. Sebab kalau seandainya terjadi pemberontakan, keos akhirnya kemudian runtuhlah penguasa lama. Kemudian terjadi kerusuhan di mana-mana gara-gara tumbangnya penguasa itu. Maka bisa saja akhirnya kelompok-kelompok sesat memainkan kesesatannya. Rusaklah agama orang. Kemudian orang-orang mulai saling membunuh karena tidak ada hukum tegak di negara itu lagi kacau. Akhirnya hilanglah jiwa orang. Kemudian terjadi penjarahan di mana-mana. Akhirnya harta terampas dengan dengan cara zalim oleh orang lain. Kemudian juga keturunan akhirnya terjadi pemerkosaan di mana-mana. Kemudian saling hujat sana sini akhirnya kehormatan pun hilang. Itulah kemudian kenapa Islam itu melarang melakukan pemberontakan Karena menghilangkan tujuan Kita beragama lima perkara yang harus kita jaga ini Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala Sedang dipenjara di zaman Khalifah Mu'tasim Datang muridnya Membawa pena dan juga buku Kemudian mengatakan ya imam Murid-muridmu di luar sana sudah menggenggam pena dan juga buku-buku mereka agar engkau mengeluarkan fatwa seperti yang diinginkan orang-orang Mu'tazilah dan engkau akan keluar dari penjara dengan mengatakan Al-Qur'an makhluk. Tapi Imam Ahmad tidak mau dan marah kepada muridnya apakah aku akan menyesatkan mereka? Oh tidak bisa. Aku katakan Al-Qur'an kalamullah dan dia mengatakan wa man qala lafdul qur'ani makhluq fahuwa jahmi siapa yang mengatakan lafaz qur'an makhluk dia pemahamannya jahmiyah kata imam ahmad akhirnya muridnya mengatakan ya sudah kalau engkau tidak mau seperti itu bagaimana kalau kita berontak saja kita gulingkan aja penguasa kita ini kuat murid-muridmu di mana-mana Kata Imam Ahmad, oh jangan adima udima ingat darah ingat darah ingat darah ingat darah. Kalau sudah penggulingan itu pasti ada pembunuhan. Ingat darah. Ya, bagaimana Imam Ahmad? Walaupun dia didolimi sezolim zolimnya oleh penguasa di zaman itu, tapi dia tidak mengarahkan untuk melakukan pemberontakan. Karena pemberontakan itu bukan akhlak ahli sunnah wal jamaah. Pemberontakan itu akhlaknya orang-orang khawarij. Kilabu ahli nar. Khawarij. Makanya di sini Nabi SAW mengatakan, As-sam'u wa ta'ah wa ta alikum abdun habashi'i. Persis seperti firman Allah surah An-Nisa ayat 59 ya ayyuhalladzina amanu atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Hai orang-orang yang beriman taatilah Allah, taatilah Rasul dan ulil amri di antara kalian. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Yakunu ba'di a'immatan la yahtaduna hudaya walayastannuna bi sunnati wa sayakumu fihim rijalun qulubuhum qulubus syayatin fi jismanil insi nanti kata rasul setelah aku akan ada para pemimpin yang tidak dapat mengambil petunjukku dan tidak pula melaksanakan sunnahku Nanti akan ada di tengah-tengah manusia orang-orang yang hati-hati mereka seperti setan namun jasadnya seperti manusia. Jadi nanti kata Rasul akan ada pemimpin yang seperti ini. Jasadnya jasad manusia, hatinya seperti setan. Karena jauh dari petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata Hudzaifah ibn Yaman, "Qultu Kaifa asna ya Rasulullah Rasul kata Hudhaifa Apa yang harus aku lakukan Jika aku menemui zaman seperti itu Yang pemimpin-pemimpinnya Kayak setan itu gimana tuh? Ya, Macam mana kalau seandainya Aku dapati zaman seperti itu Maka Nabi SAW Mengatakan Tasma'u wa tuti lil amiri wa induri balohru wa uhida maluk fasma wa ati. Dengarkanlah dan taatlah kepada pemimpinmu walaupun mereka menyiksa punggungmu dan mengambil hartamu tetap mendengar dan tetap taat. Lihat saking kerasnya Rasul. Ya tadi karena dikhawatirkan Bu. Kalau kita tidak taat kepada mereka dikhawatirkan akhirnya tersebar kesesatan, tersebar pembunuhan, tersebar perampokan, tersebar perzinahan, perkosaan dan yang semacamnya. Akhirnya saling menghujat ke sana kemari. Tapi tentu Nabi sallallahu alaihi wasallam pun memberikan koridor kapan taat dan kapan tidak taat itu. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ta la ta'ata fi ma'siyatil khaliq inna ta'atu fil ma'ruf tidak ada ketaatan kalau melaksanakan maksiat atau perintahnya maksiat tapi kalau perintahnya kebaikan maka harus ditaati Bolehnya memberontak itu cuma satu dalam hadis itu Bu Boleh kita memberontak pemerintah boleh tapi kondisinya satu Ketika pemerintah itu kafir dan jelas kekafirannya, itu pun kalau kita ada kekuatan yang bisa menggulingkannya. Tapi kalau tidak ada kekuatan pun tidak boleh. Jadi hanya dalam satu kondisi saja orang itu memberontak. Kalau pemimpin kita ini, dia melakukan kekafiran. Dan dia telah keluar dari Islam dengan bukti-bukti yang nyata, atau memang dia orang kafir, itu pun dengan kekuatan yang lebih daripada kekuatan dia. Kalau mereka kuat kita lemah, jangan bunuh diri, namanya. Mashurul muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala ini poin yang kedua, yang ketiga, tak masuk dengan sunnah. kita disuruh untuk tamasuk memegang sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Apalagi sekarang di zaman fitnah ini, maka berpegang dengan sunnah itu sangat penting sekali. Apalagi dengan sunnah-sunnah yang mulai ditinggalkan satu persatu ketika kita mengamalkannya orang aneh. Padahal itu sunnah sejak zaman Nabi. Itulah Islam di awalnya asing dan akan kembali asing. Dan faedah tamasuk dengan sunnah ini banyak Pertama Al-wusul ila darajatil mahabbah Kita akan mencapai derajat al-mahabbah Kecintaan Mendapatkan kecintaan Allah dan Rasulnya Karena mengamalkan sesuatu dalam agama ini bukan yang apa yang kita cintai Tetapi apa yang dicintai Allah dan Rasulnya Kemudian yang kedua berpegang dengan sunnah ini Bu maka kita akan terjaga daripada lawannya apa lawan sunnah bidah kita terjaga dari perbuatan yang dicela dalam agama kemudian yang ketiga yang berpegang dengan sunnah ini akan mendapatkan pahala seperti pahala para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan hanya satu bahkan 50 para sahabat yang mengamalkan dalam sunnah yang sama dengan yang kita amalkan. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan innami waraikum ayyama sabrin ingat di belakang kalian ada hari-hari kesabaran. Lil mutamassikina minkum orang yang berpegang teguh di antara kalian dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti pahala 50 para sahabat yang mengamalkan sunnah persis dengan apa yang kalian amalkan. Dan ini sebuah apa namanya kabar gembira dari Rasul. Karena bagaimanapun di akhir zaman memegang sunnah itu seperti memegang bara api. Kalau kita pegang makin panas, kalau kita lepas-lepas pula sunnah dari badan kita. Makanya perlu kesabaran Mendakwahkan sunnah di akhir zaman ini perlu kesabaran karena terlampau banyak sempalan-sempalan ahli sunnah dari kalangan khawarij, mu'tazilah, nawasib, syiah dan yang semacamnya yang berusaha untuk memadamkan api sunnah. Masyurul Ma muslimat yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala Kalau kita bicara tentang tamasuk dengan sunnah Tentu Manusia yang paling tamasuk dengan sunnah Nabi SAW Mereka adalah para sahabat Nabi Kita bisa lihat asar-asar dari mereka luar biasa. Para sahabat itu kalau di depannya ada sunnah Rasul, maka mereka mengatakan sami'na wa Pasti mendengar, pasti taat. Saya contohkan beberapa kisah. Di zaman Nabi Shallallahu alaihi wasallam ketika terjadi kelaparan di mana-mana. Akhirnya sebagian para sahabat menyembelih keledai-keledai peliharaan mereka. Setelah kemudian disembelih, dikuliti, kemudian direbus dan hampir dimakan, tiba-tiba datang larangan, tidak boleh memakan daging keledai peliharaan. Maka semua para sahabat tidak ada yang berani menyentuhnya, padahal mereka sedang lapar di atas kelaparan. padahal kalau seandainya mereka makan pun itu darurat kan bu sesuatu yang darurat itu kan dibolehkan perkara-perkara yang darurat itu kan membolehkan yang diharamkan bu tapi para sahabat tak mau sedarurat apapun mereka tidak mau menyentuh daging keledai peliharaan yang sudah dimasak itu kenapa? demi melaksanakan perintah dan menjauhi larangan begitu para sahabat Ketika turun ayat hijab, hijab, semua para wanita pulang ke rumah mereka. Sampai bahasanya taplak meja pun digunakan untuk hijab. Supaya mereka tertutup auratnya. Ketika turun tentang pengharaman khamar, semua para sahabat menumpahkan khamar di depan-depan rumah mereka sampai ganggang -gang kota Madinah banjir dengan khamar. Itu tanda sami'na wa ata'nanya para sahabat. Masyurul Ma muslimat yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala Jadi mereka manusia yang paling Mentaati Allah dan Rasulnya Makanya kenapa Sunnah para khulafa'u rasyidin itu juga menjadi Pegangan bagi kita Alaikum bisunnati wa sunnatil Khulafa'ir rasyidin al-mahdiyina Addu'alaiha bin nawajid Wa iyakum wa muhdathatil umur Berpegang teguhlah kalian dengan sunnahku dan sunnah para khulafa ar-rasyidin. Siapa khulafa ar-rasyidin itu? Bu Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, Hasan ibnu Ali. Lima. Khulafa ar-rasyidin itu lima. Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali dan Hasan putra Ali. Karena Rasul mengatakan khulafa ar-rasyidin itu hanya berlangsung 30 tahun saja. Dimulai Abu Bakar dan diakhiri dengan Hasan Putra Ali. Kenap menjadi 30 tahun. Tetapi bukan berarti sunnahnya para khulafahur Rashidin seperti Al-Quran atau seperti sunnah Nabi. Tentu yang paling tinggi adalah Al-Quran. Kalau tidak ada Quran, sunnah Nabi. Kalau tidak ada sunnah Nabi, barulah kemudian Sunnah para ulama Sunnah para sahabat Atau disebut dengan ijma' para ulama Makanya kita lihat Ada beberapa amalan-amalan di masyarakat itu Yang tidak dianjurkan Atau tidak diperintahkan Quran Tidak diperintahkan Rasul Tetapi para sahabat mengamalkannya Contohnya Mushaf yang ada di tangan kita Itu kan amalan para Khulafaur Rasyidin kan dulu kan Quran tidak dibukukan akhirnya dibukukan ataupun azan dua kali ketika solat Jumat kias kepada azan waktu fajar dan itu terjadi di zaman Uthman ya kan makanya sekarang lihat masjid-masjid itu ada yang azannya sekali ada yang azannya dua kali di zaman Rasul azan satu kali di zaman Abu Bakar azan satu kali di zaman Umar azan satu kali di zaman Uthman azan dua kali Maksudnya azan Jumat. Karena semakin luas semakin luas sehingga orang-orang pasar tak dengar azan maka dibuatlah azan pertama dan azan kedua. Kias dengan azan subuh. Ada azan pertama, ada azan kedua. Itu kan amalan para sahabat. Ya. Masyurul muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala tapi yang jelas bahwa Dalil kita adalah Al-Quran dan Sunnah Tetapi perkataan mereka Para Hulafah Rasulin tentu lebih didahulukan Dibandingkan perkataan yang lainnya kata Rasul iktadu billadaini mim ba'di Abu Bakrin wa Umar ikutilah dua manusia sepeninggalku dialah Abu Bakar dan juga Umar alias Khulafa Ar-Rasyidin maka ini poin yang ke berpegang teguh dengan sunnah dan yang terakhir kita diperingatkan Rasul agar hati-hati dari perkara-perkara baru dalam agama karena perkara-perkara dalam Baru dalam agama ini disebut bid'ah. Dan setiap bid'ah itu sesat. Ya. Karena begini Bu, Islam ini syariat yang sudah sempurna. Bahkan paripurna. Tidak berhajat kepada tambahan dan pengurangan. Tidak ada agama yang paling komplit dalam ajarannya melebihi agama Islam. Agama di luar daripada Islam itu ajarannya tidak selengkap Islam. Bahkan seorang Yahudi di zaman Rasul, di zaman para sahabat pernah bertanya kepada Salman Al-Farisi. Dan mengatakan, Ya Salman, hal sahibukum, maksudnya Muhammad Sallallahu SAW, apakah temanmu maksudnya Rasul? Yu'allimukum kulla syai'in hatta al-khira'ah. Mengajarkan segala sesuatu sampai kepada urusan jamban. Kata Salman, Ajal yu'allimuna nabiyuna kulla syai'in hatta al-khira'ah. Ya, Nabi kami telah mengajarkan sesuatu segala sesuatunya sampai kepada urusan jamban. Artinya setiap yang mendekatkan diri ke sorga sudah dijelaskan dan sudah sempurna. Sesuatu yang menjauhkan kita dari neraka sudah dijelaskan dan sudah sempurna. Sehingga tidak perlu ada lagi penambahan apalagi ada pengurangan. Karena agama ini Islam ini agama sempurna. Nah bid'ah ini menyangka bahwa Islam itu belum sempurna, maka perlu ditambah. Sesuatu yang sempurna kalau ditambah makin tidak sempurna. Makanya kenapa dengan tegas Abdullah ibn Masud mengatakan itabi tabi kufitum ikut saja jangan buat buat itu sudah cukup yang ada saja kita tidak bisa mengamalkan Bu. yang ada loh coba ibu amalkan semua solat sunnah semua puasa sunnah semua sedekah sunnah ibu bisa lakukan enggak akan bisa ibu lakukan itu Coba dari pagi sampai pagi lagi. Semua solat sunnah ibu lakukan. Semua zikir sunnah ibu lakukan. Semua doa sunnah ibu lakukan. Semua aktivitas sunnah ibu lakukan. Tidak akan sanggup. Sampai kapan kita sanggup melakukan itu. Yang ada saja repot kita melakukannya. Kok buat-buat yang tidak ada pula. Makanya Abdullah bin Mas'ud mengatakan. Ikuti saja yang ada. Jangan buat-buat itu sudah cukup. Ya. Masyurul muslimat yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala Karena amalan-amalan yang diada-adakan itu Walaupun menghabiskan waktu, menghabiskan biaya, menghabiskan tenaga Maka sia-sia seperti hadis Aisyah radhiyallahu anha Man amila amalan Wa fi riwayatin man ahdatha fi amrina hadha Ma laysa minhu fahuwa radun barang siapa yang mengamalkan sebuah amalan atau barang siapa yang menciptakan sebuah amalan yang tidak kami contohkan maka amalan itu tertolak atau ditolak di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Inilah tiga empat poin dari hadis Irbad Ibn Sariyah radhiyallahu anhu. Wallahu alam satu poin saja insyaallah. Kita pelan-pelan karena memang buku ini penting kita pelajari berkenaan dengan akidah ahli sunnah wal jamaah. Tapi sebelum saya tutup, uh, silakan kalau bertanya. Kalau tidak ada, kita tutup. Subhanahu wa bihamdika Asyadu an la ilaha ila anta astaghfiruka wa tulaik Allahu ta'ala alam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Intinya bahwa tolong berada berakhlak kepada Allah Membahas tafsir dari surah Al-Imran Lahirlah Imam Muslim Abi Dawud Tirmidhi Ibn Hibban Jadi ketika Yunus Ali Salatu Salam Terkena undian itu